Chünyangsü yutsirüti ashuko amünyilanü, ba lithrola liba yutsirüti, ko adesü shitsinangnü, khürü tusü ihsa nyitsarü müpala rozinungba khürü tusü roli khanglang, nührü apüm künyangsenü lithronü khyüchore. Ihsa lümdrümba Tsingrangba mübünü abi singcheh chinung. Tsingrangba chahnü amüwanung arangcheh mübü za shongpanung. Dangkhidangnangnü pümsohnyüre. Tsingrangba-nü ihsa langnü sohkonü ihsa apümnü atsa dangkhidangnangnü lümyade. Ihsanü hiba amübü dikehla kih khüdu kunü Tsingrangba nengsenung. Ex-deacon kunü ki atsa ka khüdu thsanung, higher ground sü anyüpa tharo ex-deacon nü abelang tharo kichire ex-deacon di. Sa itola ex-deacon tiki ya sa ya choro ki. Künyangre Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa lithro la arüh bekhyah jingki nyikhi müsusohkonü, arühnü, mükümnü tikehchonü chünye ihsanü roiba chinang abüre. Künyangre, arüh apüm tsingtsap kutsap tsang yo kuchero Tsingrangba khyang anengse jüre, nührü dangkhidangnang khüze, lümlong mütozah, hiba lithro, zibanung beku tsinung tsütalinung nü. Ko Tsingrangba-nü nührü apüm tsingtsap kutsap, ko tsainü müwajüng ko ihrü yutsirü, ko dikehrü dangkhidangnang lile. Azengtacho khüdu khire. Nührünü amünyi ko ashula khüta yuva yuchinung. Ta müsi tarocho. Hiri dikehnung ta hütsü achangka mah. Yuchotinü khüdunü khüdu te khatanung, ko yanglih khüdunü khüdu te ichitanung, apümlang yangkhung tsükung ko alio zingba linung. Yusi atsa Mati shati mükyüba müya, arüh thüro ko thünye. Tsingrangba yu khicho ko Tsingrangba-nü yuchirüti apüm müwajüng. Hiba yula azengtacho la chakehkonü chünyang ihsa te kuking ling, kuking ling ba hiba yunü chonyere. Atsiba nyükhi ko cho February 28 lanü tikehkonü chünyang dashila news channel apümnü khüta yuva news role. Ihnü yutsire ko lungtsire, nyüpa Bible la news yuchirü ko nyirü amatsi du pümyanung ko lungtsire. Chünye limih suro tu chinang abüro. Ko hütsüba la chakehkonü ihnü chünyang hila Tsingrangba yu iya ihsa te changdanung. Ihsa apümnü dangkhidangnangnü nyinung. Hila tsü ihnü geopolitical issues nengdang kyonung ta geopolitical issues apüm tsü ihnü mühironung I news mükhire. I news channel ba ate ko ihnü news yo update achi mütsanung. Ta hila limih la tu tikeh yaro, Middle East country la tu tikeh yaro, Tsingrangba yunü tu yoro, ko nü ko I yutsirü khüdu, Tsingrangba-nü hiba shangla nü ko I tsingtsap kutsap tsang yo kachako, kang nünüsü Tsingrangba yunü tu yoro, Tsingrangba yunü tu choyo nü licho. Chünye limih la tu tikeh yaro, ko tu müto yaro. Nünüsü nünü tsinü nünü kinü tu yuchi yaro. Hiri tsü ihsa ake yocha nünü tsamanü. Ihnü changdanunung. Nührü apümnü dangkhidangnangnü. Ora hütsüla akonü nyisonyere. Ihsa chünye Middle East la Iran, US, Israel rü khüta amüla lile. Ko hütsüba khüta amüla yo tsü news channel adrongnü. Mahkhang amüdherü, asithsa müdherü. Christian langnürü thsanung, mahkhang müyutsirü thsanung. Adrongnü hitsü Third World War rorü mah-o. Konü adrongnü predict thsanü, assumption thsanü, hütsüsü liba tsü nü lichiko thsanung. Hütsü kyo mah limih apüm tsü Middle East ti shishide. Nyitsarü adrongnü, ihrü limih Nagaland la India la la, mahkhang kama yo Africa la la hiba yo parü tsü ihrü tu mütsa. Hide ihrü akang ko ihrü kukhi la effect mütsanung konü lümyanung sü kohle. Ta amüi yutsirüti, hiba Middle East la ikya te amütanye war hinü, ihsa kukhi la, ihsa yo economy, ihsa yo lili apüm la effect thsanung. Ko hütsü tikeh yale. Hila ihnü, ikhi hila ikya tong nü travel khangla ashok chi khangla, hiba hitunü, iyo, aka, iyo shalam tsü apüm la disturb thsanung. Achi ihnü lula mütikeh khangla, achi mütishonü, i thongsashi atsa, hütsü kolonung. Ikya khüdu, ifü la tikehchonü, ifü apüm shalam tsü lula apüm la, tsarü hütsü tikehnung. Hütsü kyonü hiba limih hi, ihsa hi interdepending khüdunü khüdu chah, rangkehnü khüdu khüdu chah, ngakehnü hiba limih khüdu. Hütsükonü limih khüdu ayala, tsarü, khüta tikehde, limih ata shishinung, ti shishinung, ko economic lili apüm la, hütsü atsanya khyürore ko, ihsa apüm la tsütsire. Ko nünü mümüdhe khanglang, hütsü hita lile nü. Khanglang hiba suro ko bekhyah khüdu la. Nü Tsingrangba yu chah chakhi ko nü yutsirü khüdu. Khanglang nünü hiba Tsingrangba yu la tu chonü thranü liro. Ko hiba Tsingrangba yu la tu yonü liro. Khanglang limih la tu dikehnü yaro. Khanglang nü yutsi. Nü yo faith in Christ Jesus. Nü yutsi Khrista te yutsiba tsü. Nü tu surorü liro nünü mücheh nü müsatio. Yutsirüti ihsanü khüpi lümtinung. Khanglang hiba Iran hi tsü khanglang, chünye Iran hiba hi tsü khanglang, azengtacho la thranü mülio, khütang tsitsanü lile. Iran hi tsü 1935 la du, arüh limih aneng mülichoe. Otherwise, arüh neng tsü Persia, yangthsaba konü, azengtacho la, ayi azengtacho la, atungbi Jihudarü arüh hütsüba Persia la lide. Jihudarü Persia yangthsabanü arüh khyang nyüchehchehcho atungbi hiba azengtacho la khütang tsitsanü thranü lile. Hütsüekonü 1935 la du, hiba arüh 1935 la shitsü Persia ko bichirocho. Ta 1935 la arühnü Iran konü chünye hiba hi tsü ni mülichoe konü ihsanü hütsüsü lümtinung. Khanglang hila Israelnü chünye Iran limih khüdu münungba. Arüh limih atungrü war engage thsanü limado. Gaza la arüh Hamas te war thsarübai. Hezbollah arüh Lebanon la war thsayarübai. Houthis arüh Yemen la war thsayarübai. Limih country anyüh asang te Israel ikya hi tsünü war, full scale of war thsayarübai. Khata yalere. Ko hütsüba khata yaba bekhyah adesü Iran, alimih la Iran hi tsüsü. Khütang tase liba limih khüdu bile. Ko hütsüde khata nungba, shemüsunü khataba tsü, lümtinü tsü, khübila Israel hi tsü lanü adorüba amani lümtinü. Ta. Israelnü hiba khataba hi hita du khatachoba mah. Ko hiba khataba hi tsü, lümtinü Iran hi tsü, Persia limih hi tsü, arüh yo world history la ihsanü khode tinü, arüh yo UK la civilization, world civilization nü tingkhala, more than 6,000, 7,000 years of civilization Iran hi tsü. Limih yo history, civilization yo history la tingki. World la civilization thünye lile. Seven civilizations. Ko hütsüla Iran hi tsü khüdu. Ko arüh hi tsü arüh yo civilization thsaba tsü kang hajar thünye bekula le. Lümti khütang azi yanglih khüdue. Arüh tsü tu lümnung apüm la azi. Limih kuthsi la thsanung. Khataba la thsanung. Alimih la azi khüdu, limih khüdue. Ko hütsüde Israel ikya yanglih hinü. Arüh khüdu de duwa, ta country asang ba yide full scale of war nü thsayaba mii. Adesü Iran limih nü tronü, treaty nü yaba, limih khüdu de khataba re. Ko hütsü tsü Israel hita du khatachoba mah. Arüh hi rothsarü, athongrü hu, athongrü. Tunüo Egypt limih la nü chikonü, Kanan limih la wüta shila Egypt limih la nü, langwang la nü arüh khata nü rochoba. Chünye dashi arüh khatarübai re. Kang hajar arüh arüh khata chinü la du arüh akang linü rore. Hütsüekonü Israelnü Iran mah hi tsü hita du randomly blindly müchoba mah. Ta arüh sü hi khütang asithsa müdherü. Arühnü lümtingkonü. Arühnü ihsa history UK la, Israel UK la, khata chinaba la khata licho. Ko Tsingrangba-nü ihsa khata tocho. Ko Tsingrangba-nü ihsa khata khapchocho. Ko tu bekhyah la tu thsade khatachonü. Tsingrangba-nü ihsa khyang chünye thsaro. Hira mümtsa arüh lümtingkonü. Arühnü khatanungba kihkehchoba ikonü. Ihsanü hi nyicheh. News nü achi müyonung. Ta, hiba hi, ihnü, February 28, nyümong tinü kihkehkonü, chünye dashila, news tsü ihnü, müyüp müsonü ihnü news atümung nyirocho. Channel apüm la news nyirobai, media apüm la news nyirobai. Ihnü kang Tsingrangba, hi tusuro la kihkehraro. Hi news tinü dangkhidangnangnü Tsingrangba yunü tu yoro müchangchirübai. Limih la tu dikehro müchangchirübai. Israelnü arüh asithsa müdherünü. Arüh news nü mühle ta arüh yo yuki. Arühnü arüh asithsa müdherünü. hila chünyang hi khüdu lile. Hütsükonü hila tsü ihsa apümnü. Hütsükonü Israelnü arüh tila tingde, khütanung chitanung müde. Tsingrangba chahnü lümnung, Tsingrangba rü lümchung, Tsingrangba rü program tsü arühnü khyünung, ko hütsüla wüba khata khalang ako ngunung. Ta kole arühnü ako titangnü, müla müshinü, Tsingrangba rü lümchung tsü mükhyükonü, arühnü kole khatanung würo, yanglih i adeni arüh ako ngucho ihsa ngunung e. Hütsüeko Israelnü khataba tsü khüta experience, anyüla khatanung mii, Tsingrangba rü lümchung tsü mükhyükonü, ihsa Israel amüko ngure, Jihudarü, Tsingrangba rü lümchung tsü khyüba khata khalang, ihsa ako ngureba tsü arühnü müdhenü lile. Hütsüekonü hütsüba, chünye hiba khata amüla. Yanglih amüla te khataba. Yanglih asa müyede khata yaba mii. Mütozah yanglih amüla te khatanungba tsü. Arühnü hila du müthongcheh ta lüpchola mücheh tingkonü, lüpchola ting tingkonü, hi yujeba a right time. Ko shita bekhyah la, Tsingrangba rü lümchung e, hütsüekonü ade shemüsunung ko ade khatanung konü, Israelnü shemüsu khatachoba ihsanü nyichire. News channel apüm la hiri tsü müngunung. Hila ihsanü kole tingnü. Ihsanü news channel la, anyümi asangbi news la, flash news chabo. Hila Iran rü yangthsaba Ayatollah Ali Khamenei. Hiba assassinate süsohba tsü, ihsa apümnü müdhele, Israelnü arüh yo CCTV, khala arüh yo mobile adrong hack thsakonü. Kang khüdu achi, abi yo first step, arüh chotaba, arüh kitaba apüm tsü country ashulanü. Lümti ho. Hütsüba country arüh khatala kilometer pacha adrong. Ko hütsüba khatala liba country khüdu yo, arüh yo CCTV apüm tsü hack thsakonü, arüh yo mobile phone hack thsakonü, arühnü hütsü operate thsanü, hiri apüm nyi tinya choba ide. Lümti, Tsingrangba arüh khyang thonü mo choba tsü. Limih la mako anyi kanu khüdu, ko hütsüba tsü hack thsakonü arühnü hütsü tinya ko. Jam nü nya konü, a right time khüdu la. Arüh nang nü atungba shibülung konü, thaptaba bekhyah, within no time, nü müla nü chahnü, Israel jet fighter ronü, hütsüba, arüh bamyaba, ko apüm tsü thsanya jonü, hütsüla süsohcho ihsanü ngure. Tsingrangba rü lümchung, arüh hila du mükülüp program apüm tsü arüh lümtinü külüpchoba lile. Hütsü chonü khala arüh hiba tsü khütari thsacho. Akhudiba, arüh Purim konü tsü Purim. Purim hi tsü tsüti arüh holiday khere. Ko hiba Purim tsüti hi holiday hi tsü khode nü thsacho khala Esther. Yangthsaba tsü Esther abi Persia limih la licho. Israel tsü Persia limih la liyade tsü chünye Iran la yontsü. Hütsüba surola arüh Persia la liyaba bekhyah la. Esther tsü yanglih la abi tsü yangthsaba la thsacho. Yangthsaba king nü kyobecho. Ko hütsüba bekhyah nü moba Haman nü. Hiba Esther yo waka apüm la kiba ihsanü müdhenung ihnü ila ala thsanü yore. Haman nü Israel Persia la liba apüm 120 to 30 province state la liba apüm. Israel shipit shia la liba Persia liba apüm süsohnungba Haman yo lümchung amüla chungba lichoe. Ta hiba Esther abi aku Mordekai nü Esther anyüh totabo. Esther nü yocho, Tsingrangba nü hiba pümjila pümsohba hi. Hi Israel nengdang akhümcho pümjinung. Nünü hila mükhümcho khalang. Tsingrangba nü langba nü khümchonung ko Esther. Hütsükonü thsahe konü Esther te Mordekai nü yocho. Esther asü achom müri konü abinü. Yanglih yangthsaba bete ya konü abinü Israel khümchonung nengdang yacho. Ko hütsüba bekhyah la Tsingrangba nü totally reverse thsabecho. Persia la liba Israel apüm tsü changsohnungba licho khali. Israel nü dangkhidangnangnü fasting khyonü. Esther nü yocho, O Israel, dangkhidangnang khyonü fasting thsanü. Ko ihsa sü yanglih la ihnü fasting thsanung. Ihnü dangkhidangnang khyonung. Ko ihnü tsüba nyümong yakonü yanglih yangthsaba te yoko yanung de. Esther nü yakonü yode. Khümüne total reverse. Israel apüm changsohnung sipasala Haman arüh ahu atra arüh kuki apüm changbeso Israel khümchocho. Hiba tsü Purim. Ko hütsüba tsü chünye dashi, hütsüba kangba jüra, to bekhala, Persia la tikehcho Esther kunü, hütsüba yuki, ko hütsüba tsü, chünye dashi, Israel nü kangba kunü, February, achanglang ko March atikeh khatala, hiba Purim holiday, ko hiba yo celebration tsü, arühnü. Israel nü kangchoba nyümong konü, arühnü tsüba tsü celebrate thsare. Hütsüekonü, hiba Purim festival tsü, ade February ko, hila March atikeh lang ko, February achanglang, ihsa tikehcho. Israel nü tsüba yuki rocho. Ihsa Iran ade liba Persia la limih la le ihsa achangsohba licho. Ta chünye, hi, Tsingrangba lümchungwe, ihsa yaro, tunüo, hiba Iran hi tsü, arüh Israel nü trade. Tunüo arühnü proxy war atunü ko joko. Ihnü ade liba yo, Houthis, Hezbollah. Hiri apüm tsü, country apüm tsü, Lebanon, hiri apüm tsü, nü tu thsacho. Israel changsohba, hütsü proxy war thsasohba re. Ko Iran nü sü trade jüre ba re. Israel nü ta alongjiba liba, atra aring cha yusohba mah-o. Ko Iran nü nuclear weapon tsü külüpchikhala, Israel tsü nü külüpcha nü changpehsohnung. Hütsüekonü Israel nü ta ade atra aring shang ila. Ihsa khümchonung. Ihsa hi Iran te mükhata khala. Ihsa hi khüm alongjiba le. Chünye ihsa sünung. Chünye ihsa tsünü mütonung. Chünye ihsa kuthsi la atu la khatonung. Kupele atu thsanyanung. Ta atu ihsa tsular shamzura. Ate ashang la nyamtsa la linung. Hütsüekonü ade manya müsuma mütsanung konü arüh yamsuma linung. Ko hütsüta arüh müchingti ya konü. Hütsüba same country, Persia la, ade Iran hila tsü. Israel changsohba liba. Esther kunü, dangkhidangnangnü, arüh nguchide, hiba arüh akhümcho. Total reverse akonü, arüh khümchocho. Hütsüekonü hiba Purim hi tsü, khütang arüh nü akongde. Ko hütsüba bekhyah arühnü war tsü, February 28 lanü war tsü, arüh khata tsü, tikehcho. Ko tu thsacho la jesi ba khütang atikeh la arüh yo connection arühnü. Arüh asithsa müdherü tingba tsü. 2024, 2025, 2026. 24 kang tsü, hiba Purim festival hila tsü, arühnü ihsanü lunar eclipse konü tsire. Lunar eclipse tsü a blood moon. Amu, ihsa yo moon amu khüdu. Ko hütsüba 2024 kang tsü, hiba Purim yo arüh celebration amünyi, hiba blood, red blood moon tsü amünyi rocho. 2025 kang achikang tsü, hiba Purim yo festival amünyi tsü, hiba lunar eclipse anyi. Nya amu ashikyoba tsü arühnü rocho. 2026 kang la yujeba hiba Purim arüh yo tsati nyümong tsü hiba red blood tsü rocho re. Hütsünü hiba ihsanü red blood moon, ade red blood moon nyaki. Hila ihsanü Israel yoba tsü Joel shati ahi anyüh arüh sangreba khüdu la khangle. Abüdongba nyümong amüla ko atranung müroide. Nyütsa mibenung ko chonu tsü ashikyo monung. Joel shati anyüh ahi sangreba khüdu la. Israel-nü Abüdongba yo nyümong amüla khüdu ronung. Ihsa Israel-nü a great day is coming for the people of Israel. Ko hütsüba khala a great terrible. Khüta tsürü amüla ronung-e konü. Hiba Joel shati la chonü lile. Ko hütsüba Purim festival tsati bekhyah tsü. Hiba kang asang consecutive ro konü. 2026 la arüh ni exact arüh yo Purim festival nyümong. Hiba red moon blood tsü chürocho. Ko arüh nengdang hi tsü akhümchoba. Arüh nengdang hiba red moon hi tsü yanglih amüla, khüsarü amüla müshiro arüh khülunungba yanglih, hütsüba nyümong. Arüh yo Israel-nü müchiba tsü. Ko arüh nengdang akhümchoba nyümong. Ta hütsüro tsü arühnü müchitinü liba khüdu thsacho. Hütsüeko red blood moon. Hila ihsanü. Chonu amu tsü, kümüne ihsa mii jünü mürü bekhyah. Chonu amu chonu de red blood chüroba. Chonu amu de ihsanü khünyinü chonu tsule rü. Nünü müyuchino, khünyinü chonu tsule. Ko hila kümüne amüla, khünyinü chonu tsule. Khüta ro khala, tin khüdu ro, nü mükhala tsü tsire konü. Mama kyola. Kümüne, müptirü ko nü ko. Tin di ko müptirü. Mükhir ihsa le, jürü mürü bekhyah ihsa, lunar eclipse. Azengtacho la khütang tsitsanü thranle, science nü lunar eclipse konü tsire. Azengtacho la hiba chonung amo. Israel nü chonung amo chüroba tsü, yangli amüla khünunung, ko arüh nü yangli chonungba tsü, arüh yo müchiti mükhünrücho. Ko hütsü kang asang tsü amünyi ta du roba, chekanga ila tsürochonü, Israel nü, hi, hita du mah. Hi ihsa kangchoba nyümong e konü, hiba arühnü, khütanungba tsü, shemüsucho, khütoi konü, ihsanü, hütsü, nyichore, ko arüh yo müchiti mükhüto. Hila ihsa Samuel sen ko nidinü, the 47, yereba thanyuba. Hila ihsanü Israel nü müchitiba, chünye khütaba hi, tu thsachonung, khala. Limih kangre asangba ite khüta full scale war thsayaba mii. Adesü limih nü drone rinü liba. Rezeh nü liba nation tangte khütanungba full scale war shemüsuba ika. Tu thsachonung, khala. Arühnü adesü khüta tiba tsü hi 47 nungba. Yereba thanyuba. Azengtacho la yereba thanyi. Hi tsü atongke khütu thsanü thranü mühle. Directly thranü mühle. Tanye sürü, yereba thanyi hi tsü khütang atongke Israel nida. Ko hütsüba tsü ihsanü ko nidinü. USA President hi tsü, yereba thanyuba President ade Donald Trump hi tsü. Yereba thanyuba USA President. Ade IRGC, ade Islamic Revolutionary. Arüh yangthsathsaba hi tsü 1979 lan arühnü yangthsathsa tu tikeh konü, chünye chünye hi yereba thanyuba. America President ade Donald Trump yereba thanyuba. Israel ade Iran nü arüh IRGC nü yangthsathsaba tsü chünye hi nü yereba thanyuba. 47. Anyü tsü khüta tsü point se tsarüba. Ko tsü 47 anyü roba tsü kha Israel. Kha hiba tu. Ko hiba yereba thanyuba America President nü. Chünye Israel nü khütang müsichonü, abinü rezinü, arüh yola zinü khütanungba, abinü müsichorüba. Kha hi Tsingrangba rü chuma, kha hi tuo konü arühnü sü lümthirüba, ko ihsanü sü question tsü tuo, lümthibo. Ko hiba yereba thanyuba la azengtacho la detail atümung nü chonü mühle. Ta arühnü ihsanü khode, Israel hiba azengtacho la, chapter 40, 50, 60 dashi chapter liba. Apüm la tsü, khinü mükhala 47 chapter liba. 47 uba la tsü chapter, hiri apüm la tsü Israel nengdang alongdi mülichoba. Arüh nengdang ayurüba khana family la lichoba. Tsingrangba-nü chapter yereba thanyu la rode tsü, arüh khyang akoh jüchoba. Alongdi jüchoba. Amüwanung jüchoba. Alongri kila khathochoba. Hitari amütsi chapter 47 la tsü thana likhang. Arühnü America President 47 ubanü Israel khale sarüba. Ade Iran limih la 47 uba arüh kang IRGC nü yangthsathsaba tsü chünye yereba thanyuba. Khala arüh yo, arühnü asi azengtacho nü mübichire Jihudarünü ade, ta arüh ahi azengtacho bichinü. Tring, tring atsila ratin arüh bichire. Ko yereba thanyi tsü tingkhala. Apüm la, atrungba la yereba thanyi tsü. Israel nengdang akhümcho, chapa. Ayurü sürü la tsarü la khümchoba yo, atrungba yo. Adesünü, hila ihnü bekhyah khümcho la du. Ala tsala yo. Hila, lipo shiki yereba thanyu la. Jacob arüh family, Joseph nü konü, Joseph hiba, Goshen City. Egypt limih la arüh wücho, yangkong tsükong adrong sonü, changbiba bekhyah. Limih adrong atsingye müliba bekhyah. Israel, arüh Jacob arüh kukhi. Arühnü, nüchi konü, Tsingrangba-nü, parü limih yangthsathsaba kukhi thsanye sünü, atsauba, mütüm atsauba, mükyah atsauba, Goshen City la, arühnü, tsunung yunung thangchinü, müwajü konü, arüh yo identity preserve thsacho, ko arüh akang linü, hütsüla, Tsingrangba-nü, yangkong tsükong lanü nüchi konü, asu limih khüdu la arüh khyang khümcho liyobacho, lipo yereba thanyi. Israel nü tsünü nüchire. Arüh yuki la nüchire. Ko Tsingrangba-nü atsü khümchocho. Nise ni yereba thanyi la. Arüh se yamyam la khülunung Tsingrangba rü yanglih. Ko atsüba yanglih tsü. Hiba Tsingrangba rü yanglih. Tu tu yanglih ro nye sala. Kha Tsingrangba-nü tsinü khanü lile. Israel-nü ai Yuda-nü sü tsüba tini yerba. Anüsü Isaiah yereba thadela, Babylon ya liba abala. Ko hütsüba la khüdu sohnung, Israel-nü hütsüba tsü akhümcho ngunung, ko aba Babylon, bala müshila. Asi thsanü the, rezi la bala müshiba yanglih tsü, ija kangsohnung, lulong kangsohnung, ko Tsingrangba yanglih tsü kha, thimüsenung. Israel nengdang, Isaiah yereba tini tsü, arüh yo history nü, kha, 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 Anüsü Ezekiel yereba tini, hütsüla tsüsü mütozah, Jerusalem ababa kulanü kih rokonü, hütsüba kih khunü, hütsü arüh tsinü adela benu tingecho. Tsingrangba-rü alaa akhümcho, Tsingrangba-rü atroba alaa atroba, Tsingrangba-rü yanglih nengdang alaa atroba akhümcho amüla, Israel-nü hütsü Yuda-nü münüchire. Hiri kyoba, alinga chola, every chapter 77, Israel nengdang tsü, hi, atüza atsa, arüh ayurü surula, arüh chukana lide, arüh ayurü pukina lide, Tsingrangba-nü arüh khümcho choba, Tsingrangba-nü arüh nachi choba, Tsingrangba-nü arüh total reverse na choba, hütsüba, yukhi tsü du, arühnü chonü lide. Hütsüeko hiri apüm tsü lüptide. Hi Tsingrangba-rü nyümong mah-o konü Israel-nü. Asi tsü müdherü. Arüh atorü rabbi. Arüh langnürü. Arüh apümnü hi mücheh tingkonü. Hi right time. Bekhyah atsa ta lile. Hütsüeko ihsa yanung, mütanung. Tsingrangba ihsa te lile. Abinü ihsa kang turü chere mere shangla shang abinü ihsa khümchocho. Ko ih Tsingrangba-rü nyümong, ko abinü chochiba nyümong. Ihsanü khatanung konü arühnü. Müsiba lanü. Arühnü hi. Kih khüdi khüdu. Yo arüh atüza khüdu khyükonü. Arühnü kokonü ade Iran-rü te khatachoba ihsanü ngure. Hütsüeko yusi la ihsa apümnü müdhenü lile. Iran-rü yo arüh ade limih tsü. 80 to 90% arüh teacher yo khataba. Nimung la khataba. Lüpcho arüh chongke soko. America-rü ato kunü. Ade arüh kang ade la kang century khenue. Arüh zikehnungba. Hütsüeko Israel nengdang koba, koba ba. Ta arüh nengdang adenü hi atra threat, a nuclear weapon yo threat nü arüh ade control nü. Ama yutsirüti, hiba hi tsü müdheshiti la müdheba baya arüh ade ihnü khiba la tsü khüta tharo thingi la tsü khüta tsinü yole. Achangka bekhyah shangla. Atra arüh yonung. Khataba yuva yuchinung. Ko abi yoba tsü, amünyi ko ashula khata yuva yuchinung. Ta müsi ta roso. Hi achangka nyümong role. Hütsüeko yutsirüti, hila Mathi la Jisu Khrista yoba tsü, abi akang lide yoba tsü, hiri hita tikehnung, ko mütonung. Tsingrangba-nü Khrista-nü müdhenü lile, hütsüeko yutsirüti yoba tsü, müsi ta roso nü. Ta yutsirüti, hi hita tanü nü nyo. Kuki nü nyo, nü yutsiba, ih yutsiba tsü, Tsingrangba-rü amüsa yulanü cheki konü yutsirünung. Tsingrangba yula arahkheh nü thranü mühle. Hütsüba Mathi la choyoba hi tsü, Jisu Khrista yoba tsü, chünyelang, ihsanü, nü tsünü, ngure, nü kinü, yuchire. Ko ihsa sü mütole. Tsingrangba yu tsü arahkheh mah. Tsingrangba yu tsü yuchehnung rü. Yutsirüti. Ihsa hita tu ashüsüba, alangchisüba, liba yutsirü tu müsanung. Ta nyümong müku nyümong la tu tikehro. Hiri apüm tsü ihsanü kihkinung, müchehkinung. Achangka shangla nü ko ih lirünung. Yutsirüti. Müsi mümülanung. Ta Tsingrangba yula chakeh konü, Tsingrangba yula ihsanü ngakeh konü, Khrista chah tikeh konü, ihsa yutsironung chikonü, ihsa yutsinü likhanglang, tu suro mütongye, tu turonye sünü, ihsa akang ko ihsa kukhi. Shutsa ko anü akang chonung. Ama yutsirüti, ihsa hita ta müyusi. Hiba sermon hiba yu hi. Nyakhi ayung. Limih la tu suro liro. Jihudarü arüh tu thsacho Israel hi tikehcho. Tuko arüh hiba atra arüh shangla arüh thali ne hiba. Limih la chonü rinyaba limih khüdu. Te chirako. Israelnü, khodonü, randami arüh mütikeh. Ta arüh, Tsingrangba-nü lümchung yangchikonü arühnü shemüsuchonung. Yuzirüti, atra arüh khüta ronung ko. Tsingrangba-nü lümchung yangchi. Tsingrangba-nü ala shüptanda. Tsingrangba-nü ala ihsa rakinü. Ihsa adorang tüsha. Ihsa dangkhidangnangba adorang tüsha tsü karo sanung. Ihsa dangkhidangnangba adorang tüsha tsü yalanüba tsü sonung. Ta Tsingrangba-nü du limih ya khata yuva rode, anyozingba yuva ya kutsü kurode. Ihsa apümnü lümkehnung mati shichi makeba maya arüh karo takeke ya bakaza. Achangka shang rolenung. Ihsa yutsi ko anü ronung chikonü. Tsingrangba shinung tsü yutsirü khüdu khüdu tsü sonyele. Amü yutsirüti. Hütsükonü. Hila Sangtam Baptist Church Dimapur la liba yutsirüti. Nührü dangkhidangnang mükapcho künyangre. Nührünü amüba rocho. Tsingrangba mübünung rocho künyangre. Ta mübüba ko ihsa Tsingrangba mübünung roba hinü kakyonü mah. Ta Tsingrangba yutsi yuchikonü nyisikonü. Ihsa akang la ichinü. Tsingrangba shinung tsü yutsirü khüdu khüdu tsü sonyele konü. Hiba yu ikunü chechore. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Nü konü kukhi müronung pati khana. Chünye hiba revival kunü ihsa kukhi ronung shinung. Chünye hiba yu ikunü nü konü kukhi nü nü la sila akyodaba. Tsingrangba hiya apüm tsü nü yula thana lile ko tikehnü yalenung. Iko ihrü kukhi Tsingrangba nü te ala shantana liba kukhi ko yutsirü khüdu tsü songkonü. Müchanü dangkhidangnangnü. Amen. Tsü aza shuki tsü.